Tinay bagadamag akas insurat ni San Matthew, ti may kapito a kapitulo. Ti panangukom iti sabali. Diyo ukumen dagiti sabali, tapno din na kayto met ukumen ti Diyos. Ta ukumen na kayto ti Diyos akas ti panangukom iyo kadagiti sabali. Ti pangrukudyo iti sabali, isunto met laeng ti pangrukod ti Diyos kada kayo. Apay, adilawem ti puling ti mata ni kapsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti mata. Kasano mga ibagam nga ikatem ti puling iti mata ni kapsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti mata. Agin sisingpet, ikatempay nga umuna ti troso iti mata. Tapno nalawag ti panagkitam amang ikat iti puling iti mata ni kapsat mo. Diyo ited kadagiti aso ti anyaman anasantuan. Amangan, no darapen ken kagatenda kayo. Diyo met ipurwak dagiti perlasyo kadagiti baboy. Tabadde-badde kandang tulaeng. Maipapan iti bilag ti panagkararag. Agdawat kayo, ket maikang kayto. Agsapol kayo, ket makabirok kayo. Agtuktuk kayo, ket mailukato ti iruangan kada kayo. Tati amin nga agdawat, maikan. Ti agsapol, makabirok. Ti agtuktuk, mailukato ken kuana ti ruangan. Siya sino kada kayo? Nga amma, ti mangted iti bato iti anak na, no dumawat iti tinapay. Wano ikan na aya iti uleg, no dumawat itikan. No da kayo, idunto adakas kayo, amuyo ti mangted iti naimbag kadagiti anak yo. Dinto ket ad-addan, ti panangted ti amayo sa dilangit, iti naimbag kadagiti agdawat ken kuana. Aramiden yo, kadagiti tattao, ti kayat yo nga aramiden da kada kayo. Tadaytoy ti kaipapanan ti klinteg ken ti panursuro dagiti profeta. Tinailet arwangan. Sumrek kayo iti nailet arwangan. Tanalawat ti ruangan ken kastamet ti dalan nga agturong iti agnanayon aka pakadadaelan. Ket ado ti magna isadjay. Ngem nailet ti ruangan ti biyag ken narigat ti dalan nga agturong ti biyag, ket manmano ti makasarak. Mailasin ti kayo, babaen iti bunga na. Agannad kayo kadagiti sinan profeta, umayda kada kayo, ket agparangda akas karnero, ngem iti kinapudno na narawet da alubo. Mailasin yun to ida, babaen kadagiti aramid da. Adda aya kalkalunay nga agbunga iti ubas. Wenno sisiitan akayo nga agbunga iti igos. Ti nasaya at akayo nasaya at tibunga na. Ti dakes akayo dakes tibunga na. Nunay saya at ti kayo saan nga agbunga iti dakes. No to dakes ti kayo saan nga agbunga iti nasayaat. Ti kayo asaan nga agbunga iti nasayaat mapukan ket maisungrod. Ngarod, mailasin yun to dagiti sinan profeta babaen kadagiti aramid da. Saan kayo nga amamo? Saan at itungkal maysang nga agkuna kanyak iti apo makastrekto iti pagarian ti langit, no dilaeng dagiti mangtungpal iti pagayatan ni amak sa dilangit. Intun dumteng day tangal daw, adunto ti agkuna kanyak, Apo, itinagan mo di mi aya inwaragawag tinaimbag adamag. Itinagan mo, di kam aya nagpaksyat iti adu a demonyo. Itinagan mo, di kam aya nagaramid kadagiti milagro. Ngem funakto kadakwada, di kay amam mo,
umadayo kayo kanyak, da kayo ama nagdakdakes. Dagiti na ipatakteran iti dua a balay. Ngarod siya sinuman adumngeg kadaytoy sao ket tungpalen na ida mayarig ti masiri ba tao ang nagpatakter ti balay na iti rabaw ti bato. Nagtudo ket nagangin iti napigsa ken naglayos ngem saan anarba dayta balay. Agsipod tanay patakter ti rabaw ti bato. Ngem ti asasino man nadumngeg kadagitoy sao ket di natungpalen ida mayarig ti maag a tao ang nagpatakter ti balay na iti kadaratan. Nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos ket narba daytoy a balay. Nakamamak ti pannakaarbana. Idi nasaon ni Jesus dagitoy nasdaaw dagiti tattao ti ugas ti panangisursuro na. Ta nangisuro akas maysa nga daan turay. Saan akas kadagiti mamaestro da tilinte.